खुलुमबाय बयखौबो नोंथांमोनखौ दिनैनि गुबुन मोनसे गोदान भिडिअआव आंनि गोसो गोरबोजों बरायनाय आरो आंनि अननायखौ जासिहरफिननाय थाबाय। ओमफ्राय नोंथांमोनाथ' दिनैनि भिडिअखौ थाम्बनेल आरो टाइटेल नायनानै मिथिखादों नङा होमबा? दा भिडिअखौ जागायनोसै, नोंथांमोना जोबजासिम नायलांबाय थादो आरो लास्टआव जोबनायाव माने सरि जाय जेनगोन माने बे गेमाव बेयो माने 10 बार बुजानांगोन आरो ना आखाइ फारसेयावनो। होमबा नोंथांमोना जोबजासिम नायलांबाय थादो जोंजों लोगोसे। ओमफ्राय नै लोगोफोर रेडि खालामजोब्बाय जोङो। मोनसे प्लेटाव 12ता दङ आरोना बेयाव। नैबे हासबेन्डनि नैबे आंनि 12ता दङ। ओमफ्राय नैथिंजा नै आलु बाथोन, नैबे आंनि, नैबे हासबेन्डनि। ओमफ्राय नैबेयो जाहैबाय थेंख्लें रोसि, ओमफ्राय खुसेर रोसि। माजों जोबथारनांगोन? खुसेर रोसिजों ओमफ्राय पानिपुरिजों आलु। अके थेंख्लें रोसिया जोबाबाबो माने पानिपुरि आलु ओमफ्राय खुसेर रोसिया जोबथारनांगोन। अके दान। माइखौ खोन्थाखा थेंख्लें रोसि खुसेर रोसि खोन्थाखाबाय दं। खालामनोसै जाय जेनो नै जो बुग्रायाबो देन्जार बुस्थुसो दायो खोन्थागोन र'। दा खोन्थाथ'आ माजों बुनो नागिरदों नै मा बुस्थु इयो। ओमफ्राय खोन्थिखाबायना नैबे थेंख्लें रोसि ओमफ्राय नैबे खुसेर रोसि, इ मोननैया थेंख्लें रोसि, इ मोननैया खुसेर रोसि। ओमफ्राय पानिपुरिया 12ता सासेयाव खोन्थाखांबायानो, होमबाबो खनसे होनबावबाय आङो। दायो आङो तिनि होननाय लोगो लोगो स्टार्ट दै। मुनुनिखौ साइडआव दोनथ'नो नामा निखौ? थाथ'थ' दे दा फैखागोनानो। दोन होनबा दे। जिरायदो आसो गोलोमफुजोब्बाय सयथिबो। बेलासिबाबो ओरैबायदि गरम ना लोगोफोर, दाउजों माजों डिस्टार्बथारहाय सयथिबो। 1 2 3 Munwa nakabi nada. Nakabi. Baba nakabi. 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 Munwa kabi ya. Nakabi. Lama mah boy na aku nih yo. Maya boy na aku ini nang udah nang. Ngajin gele. Maya boy na aku kena. Amno. Share kiri lah bang. Deh, deh. Munu. Ya apa? Jangan kenang neng apa? Karbo. Deh, ini terus yang nyak dok. Deh dok, rod sokai ini. Di, putaput. Ini kah? Kah? Kah. Kah. Tuh kah. Ada alu batang tuh, dan babna kamu udah deh. Cuman dia ke alu batna. Panipuri alu cuman jadi. Jadi isir baran ya. Ngasih pinjaman dah. Nungsu apa? Anda main tangga. Nungsu rande na. Gue mau lamanya nih. Keluar boba. Nang kebunangan nanti nih orang kebunah ya, selain sono bunangan. Alu bergelangnya. Itu tomat itu. Itu kuher ros tomat. Tomar kuher ros itu. Belum menurut. Jangan badan. Ngeleng deh. Jangan badan ngedai. Leng gede, leng babu tuh nung bujakan angin nade, leng jen kabayana. Leng dah.
Babak mari munu. Munu aku ke malah paling kemana apa? Gila. Aduh. Tapnya lengbra sih gue nama. Jen kabar. Wah, benar lah. Jen kabar nang deh. Aksi kan kena dah. Munu ada aksi jana. Ini kan apa munu? Enka. Munu. Enka alu tuh enka di bawah lagi. Loh, itu soy deh. Kah. Lahi kah. Sampai di lengge, mabar munu dulu lah bah. Deh. Aduh, apa yang nang? Deh lah yang gue sampai kayak lah sih tu. Ijeng sakaya aja. Deh lah, aksi kena dah kok. Zakon ba kan? Nengang, itu dia. Zaya. Ijeng nama kon sih jeng no dos barka. Di konbar kan. Deh lah, hal tu kalau mana ya? Gwlwmfru bayang deh, lejian ban kah? Ada kakak kiri kamu tanam nenek itu. Kalau mana roy ke bukan? Kela nih ya, coba. Deh, rai karena game mana starting ini ada neng sesuai kalam kada zen nai manusia dos bar bujanang kena nih, ang sesuai kalam kada. Ayah. Izin saya ada. Deh, sih kena nih. Ram nu fal kita. Mani dia, kunci lu coba. Ikut senang langgan hal tu nengah. Jadi nak kon ni lo sampai deh, dos bar ni mana? Le, asal nang bang singkang kan deh. Ayah bailang lagi ni tu na? Kon ni siapa mana? Kontam. Kontam. Kon bray. Deh. Kon bray. Kon ba sampai kon ba. Ang kutu nengkat tanai dengan orang ang tu di jenai mun ba. Icing dia mai di lai. Deh. Kon ba sampai. Deh. Kon ba. Soy bar. Ikan tu ayo ba. Kalau macam ayo gulai kutu badi. Kau berapa ni? Soy bar sampai. Baran baik. Oh barahan baik ni. Kom jadon ba kon ba lo dem ba. Sadbar. Deh. Ini ni kalam sampai dong ya. Ang nabunan nene. Adbar. Nobar. Sampai. Munu apa sende? Itu babu. Munuk nama dong dah. Dos bar sampai. Ne. Munu kebun. Nalge. Dia munu hadi. Ge mang ba jwbbai. Logoफोर. आङो माने थाब जोबनाय ओरै इखौ थनाया. थाब जोबनाय नङा होननानै माने गेमखौ माने आङो 12:00 लाखादों आरोना पानिपुरिखौ दा जेनबाय आं जेननायबाथ' गाव आंखौ होथारगौमोन इयो बुनाय आं जेननायबाथ' गाव आंखौ मोखां नायथारनाय नङामोन आंनि बुनाय होना नोङो बोलो एगारनानै बुबालाय साखागोन ना बाबा iya oy marba lagi i mog 10 bar mati yang sempurna dengan Asia sempurna gila deh Asia vaksin saya ini lah iya bu yau angka Asia bakin mo ayah game dia lah mang nengku ayah apa sih nih Asia pernah berarti ki dolar lam paketak Gelina nggak sih anak aja. Hombal logoफोर दिनैनि भिडिअखौ बेखिनियावनो दोनथ'नोसै हासबेन्डआथ' जेनबाय आं जेननाय मोनबाथ' आंखौ बांसिनसो बुगौमोन इयो गोसा नै आंखौ बुफिनलायथारबाय आरो नोंखौ खनसे बुनाय नायनो दे होननानै ओमफ्राय मुनुआथ' जाखाङाखैनो नै दाबो जादोंमोन माबार होमबा दोनथ'बाय लोगोफोर माबायदि मोनखो भिडिअखौ नायनानै कमेन्टआव खोन्थाहरदो आरो नैबेयो थालिर फस्लानिसो दे लोगोफोर बांद्राय साखाया खिन्थु बोलो होनानै बुबा सागोन आरोना आंखौ एकदम साहाबोजोब्बाय इयो 10 bar punya ang kenceng nu deh
와 बोरैबाखा आसियावसो नायनांगौलाय नै इदियाव सायोना आसियाव होमबा लोगोफोर बाय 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 दिमुनु नै रागाफोरा थिखिनायाव जाहैबायनो मानिबा बाय बाय लोगोफोर